nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe hkam madat yu nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a kawng malai akyu hpyi shakram dat lu ga ai. Dai ni Jun lai shata 16 ya laban bat 3 ya shani re, Jinghpaw shata jahtum ta rum 7 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang mungga hti sumru la ai hpang, asak gunggu wunli wungau lu lamang hte buga shiga hpang shadum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Awt Jau Paw ginsa tu awng hkaw matsun ya na Karai mungga hpe hkam madat la nga ga law. Dai ni na kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 11 daw kaji 25 kaw nna 27 htum du hkra, dai aten hta Yesu gaw ga hpaw nna, sumsing lamu hte ginding aga a madu wa e, hpaji byeng ya rawng ai ni hte myit kunghpan ai ni kaw nna, ndai lam nang makoi magap da nhtawm, ma kaji ni hpe madun dan ndai majaw, ngai nang hpe shakawn kungdawn nga nngai. Rai sa, Wa e, nang tsawra ai hku ndai rai nga lit dai. Nye Wa gaw arai yawng mayawng ngai hpe ap ya ni ai. Wa hta kaga, dai Kasha hpe kadai mung n chye lu ai. Dai Kasha hte dai Kasha jahtoi ya mayu ai masha hta kaga, Wa hpe mung kadai n chye lu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Madu Yesu Hkristu gaw sumsing lamu kaw nna yu hkrat wa ai Karai a Kasha majing rai nga ai re. Shi gaw masha majing rai nga ai hte maren, Karai majing mung rai nga ai. Madu Yesu Hkristu shi hkum nan jahtoi ya ai wa hta kaga, sumsing lamu a lam hpe mungkan ga na hpaji rawng ai ni kadai mung tup hkrak chye lu na n rai nga ga ai. Yawhan a laika daw kaba 6 daw kaji 51 hta, ngai gaw sumsing lamu de na yu wa ai hkrung ai muk rai nga nngai. Muk ndai sha ai wa kadai mung, htani htana ahkrung nga na ra ai, mungkan ga a asak hkrung nga na matu ngai jaw ai muk chyawm gaw, nye a shan rai nga li ai, nga nna mung Madu tsun da nu ai. Bai nna, Yawhan a laika daw kaba 8 daw kaji 12 hta mung, ngai gaw mungkan ga a nhtoi rai nga nngai. Nye a hpang hkan nang ai wa gaw nsin hta n hkawm n sa lu na rai nga nna, asak a nhtoi lu la na ra ai, ngu wu ai. Yawhan a laika daw kaba 14 daw kaji 6 hta mung, lam gaw ngai rai nga nngai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga nngai. Ngai hta nna n rai yang gaw, kadai mung nye Wa kaw n du lu ai. Nanhte ngai hpe chye manit dai rai yang gaw, nye Wa hpe mung chye na myit dai, ngu nna tsun da wu ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai chyum mungga ni hpe hti sumru yu ai a marang e, anhte gaw Karai Kasang a mungdan lam hpe hpaji byeng ya san san hte sha hkan tam chye na lu na matu, n mai byin ai lam hpe mu mada lu nga ga ai re. Karai a Kasha shingtai Yesu Hkristu shi hkum nan shadan shaleng ya ai hte, shi a mungga hta sak hkrung hkawm sa let sha, ndai lam ni hpe anhte mu tam la nga ga ai hpe myit dum nga ga law. Yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, hkamja lam lamang hpe hkam madat la nga ga law. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau Wunpawng myu sha ni, dai ni na hkamja lam machye machyang madat hkaja la na ten lamang hta gaw, hpa majaw yup hkru ra na ahkyak ai rai kun, ngu ai hte seng na, kalang mi bai sumru dinglik yu let, tinang a hkam kaja lam hpe gawn hkang makawp maga la ga ngu, tsun shadum dat mayu ai. hkumhkrang myit masin hkam kaja lu na matu, yup hkru ra ai, yup ten atsawm jaw ra ai ngu ai hpe chye nga ninglen, dai ni na ten yup hpang hkrat ai, yup ten hta Facebook yu, hpung kajam rai nna, yup ten shalai, yup n hkru rai, tinang a hkumhkrang hkam kaja lam hpe let let hkra machyi shangun taw ai masha ni law law rai nga ga ai. Dai majaw, tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni kalang mi bai, yup n hkru ai gaw, hkam kaja lam hta gara hku hkra machyi shangun wa mai ai lam ni hpe sumru yu nna, sadi sahka la ga ngu tsun mayu ai. Nambat langai, yup n hkru yang hkum numnak rawt nna hpum wa na, yup n hkru ai hte hkum numnak rawt jat ai lam gaw, ating tawk seng ai lam tsun da nga ai. Yup ten n man ai, hkru hkru n yup ai rai yang, hkum numnak gaw aning daw mi rai rawt wa nna, hpum lai ai masa de du na matu, tsa shadang 55 kaw na 89 du hkra nga ai. Tinang hta nga ra ai shadang hta jan nna hpum wa jang, masha gaw hkam kaja lam hta hkra wa chye nga ai. Nambat lahkawng, yup n hkru yang calorie grau law na, aten man man rai nna, hkru hkru yup ai rai yang, malu masha hpe mung rap shara nna atsawm akawm rai sha byin ai. Yup n hkru ai masha ni gaw, malu masha hpe mung hkrup mara rai sha law chye nga ai. Bai, yup n hkru ai gaw, hkumhkrang kaw na malu masha grau sha mayu ai myit hpe byin shangun ai hormone hpe shapraw ya ai re majaw, malu masha grau sha mayu ai. Dai re majaw, calorie law ai malu masha ni hpe grau sha law chye lam, sawk sagawn dinglik da lu ai hpe tsun shadum da nga ai. Nambat masum, yup hkru yang she myit maju jung lam kaja na, yup ten hkrak rai yup ra shang nna, yup hkru hkru nga ai masha ni gaw, bawnu bungli galaw ai lam jaw hkrak re ai majaw, myit asan apan nga nna, myit maju jung lam grau kaja ai. Dai majaw, bungli galaw ai ten hta myit lawm hkum lawm rai, myit maju jung galaw awng dang lu ai rai nga ai. Nambat mali, yup n hkru yang, salum ana lu wa chye ai. Atsawm rai yup n hkru ai ten na wa shaloi, salum ana lu wa chye nga ai. Law malawng gaw, aten galu machyi ai, chyeju ana byin wa masa grau law ai. Lani mi nayi hkum 7, 8 dingrun n yup ai masha ni, salum ana byin masa grau law ai lam, sawk sagawn chyam dinglik da lu ai hpe, sakse sakgan 15 lahta nga ai lam tsun da nga ai. Nambat manga, yup n hkru ai gaw myit daw, gawng run lam hpe byin shangun ai. Yup n hkru ai gaw, masha hpe myit daw lam byin shangun ai hte mung, ating tawk matut taw ai manghkang langai rai nga ai. Yup ai aten n law magang, yup ten numnak atsam n hpring magang rai nna, myit daw lam, gawng run lam ni mung grau byin wa ai. Myit daw ana hkam sha taw ai masha, tsa shadang 90 daram gaw, yup n pyaw ai, shing n rai, yup pyaw na yak ai, yup n hkru ai masha ni re lam, sawk sagawn da lu nga ai. Bai nna, yup n hkru ai, yup ten n law ai gaw, jitdwi ana byin na mung, grau loi shangun nga ai re. Nambat kru, yup hkru ai rai yang, hkumchying n-gun mung kaja na, ana ahkya ni hpe ninghkap shapraw lu na matu, hkam jan lu ai, hkumchying n-gun kaja na grai ahkyak nga ai. Hkumchying n-gun n kaja rai yang, kap ra ana hte kaga machyi makaw ana ahkya ni hpe saw shaga ai hte bung nga ai re. Dai re majaw, machyi makaw ana ahkya ni loi loi hte n du shang wa lu hkra, hkam jan lu ai hkumchying n-gun kaja na matu gaw, yup hkru hkru yup na ra nga ai. Yup n mai ai, yup n hkru ai hte seng na, masha nkau mi a matu gaw, jau jau yup ai rai tim, yup n mai ai ni nga ai. Dai zawn re masha ni a matu, aten na na byin taw ai rai jang, tsi rung tsi gawk sa madun nna, tsi lu tsi sha, tsi tsi hkam la na ra nga ai. Ya dai ni aten na mabyin hpe maram yu dat ai shaloi, yup n mai ana majaw, yup n hkru ai masha ni htan, hpung ahtawk, internet, Facebook kajam rai nna, yup ten shalai ai, yup ten n law ai masha ni she grau law nga ai hpe mu lu ai. Dai zawn re ai masha ni gaw, ramma kaji kaba ni yawng hta byin ai zawn, kanu kawa ni du hkra rai nga ai. Ma kaji ni mung dai hte maren, hpung jaw lang da sai kaw na gaw, aten shadawn sharam n nga, yup ten, sha ten n man, hpung yu, gim ginsup rai nna, hkumhkrang hte myit masin hkam kaja lam hta hkra machyi hkrum taw nga ma ai re. Dai hte maren, chye myit chye mang sai kanu kawa ni mung, dai zawn byin taw nga ai. Yup taw ai ten, yup hprang rawt hprang ai shaloi pyi, hpung rawt ahtawk, lai rawt yu rai nna, atsawm sha yup hkring sa la ai, yup hkring sa la ra ai yup ten hpe manu n shadan ai majaw, hkam kaja lam hta hkra machyi hkrum taw ai hpe n dum n shai re ni law law rai nga ga ai. Masha nkau mi yup hprang shinggan rawt pru nna, dum wa ai shaloi pyi, atsawm bai n matut yup ai sha, gim ginsup len taw ai ni nga ai. Kalang marang sha rawt galaw ai rai yang, hpa hkra machyi ai lam n nga ai rai tim, akyang byin hkra galaw shaman kau nna, yup jang jang, yup n hkru ai ten law, yup ten n man ai lang law wa jang, hkumhkrang hkam kaja lam hta hkra machyi wa na, teng sha rai nga ai hte, myit hkam ja lam hta mung hkra wa na, magam bungli galaw ai lam ni hta mung, hkrat sum lam ni law wa na, bungli ngut ra ai ten hta n ngut ai, ngut na daram n ngut ai, bungli hprai ai lam ni law wa ai gaw, tinang a magam bungli lam ni hta hkrat sum hpang wa sai rai nna, bungli hta dawdan galaw shut ai lam ni law wa jang, awng dang lam n lu, hkrat sum lam ni grau law wa nga ai. Dai re majaw, tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, masha gaw yup hkru ra ai, yup n hkru ai ten na wa jang, hkam ja lam hta hkra machyi wa na hpe, masha shagu chye da chyalu rai nga ga tim, tinang hkum hpe gawn hkang sadi sahka la ai lam n galaw ai majaw, tinang a hkam ja lam, magam bungli lam, awng dang lam ni hta hkrat sum hkra machyi taw nga ai hpe, kalang mi bai sumru dinglik yu nna, tinang hkum tinang shading sharai la ga, gawn hkang sadi sahka la ga, kanu kawa tai nga ai ni rai yang mung, tinang a dum nta masha, tinang a kashu kasha ni, dai zawn byin taw nga ai kun, aten garai n hpang hkrat shi yang, shading sharai, sadi sahka la nna, asak galu hkam kaja ai, awng dang ai akyu hpe hkam la nga ga ngu, tsun shadum garan kachyan ya dat lu ga ai. Ya matut nna, buga shiga ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Jinghpaw mung kata hta e ya ten, hkali byin ai masha ni law htam wa ai hte, hkali tsi ni grai ra kadawn nga ai lam, lamta du wa ai hte maren, Jinghpaw mung kata hta e, myu mare kahtawng ningtawn shagu hkan e, ya ten hta malaria ngu ai hkali yawga ana zinli kap ai machyi masha ni grai law htam wa ai hpe sawk sagawn maram lu ga ai. Machyi masha ni a matu hkali tsi ni kaga kan hte seng ai tukwi zawn rai tsi ni mung grai nan ra kadawn nga ai. Ya ten hta myu mare kata hkan e shingkrup nna karum katum tsi mawan ni hte tsi tsi lajang ya hkawm nga ai Kachin Backpack Health Workers ngu mying ai Jinghpaw mungdaw hta e hkan kawan hkawm let tsi tsi lajang nga ai ahpung ahpawng ni hku nna chye lu ai rai nga ai. Hkali kanu hpe e jep yu ai shaloi, masha law law hta e ndai yawga ana kap nga ai a majaw, hkali tsi hpe lu la na matu grai yak hkak nga ai, nga nna mung, ndai tsi tsi kawan hkawm ai uhpung kaw na lit nga ai sara, Master Z hku na Myitkyina shiga de e tsun wa ai rai nga ai. Ya ten hta e, hkali hte seng ai tsi ni n nga ai daram taw taw nga ai re. Byin ai masha ni gaw grai law wa ai. Lani mi masam maram ru yang, myu mare kahtawng ningtawn langai mi hta marai 10 daram gaw hkali ana hkrum sha nga ai hpe mu lu ai. Rai timung, hkali tsi n nga dinghprup mat ai a majaw, mari na nga tim n nga ai, ndai zawn re ai madang kaw du taw nga ai re. Shing rai, hkali ana hpe ya yang e, manga kau n lu ai madang kaw e byin taw nga ai. Maw shagu ja htu ai, lungseng htu ai, ndai zawn re maw hkan na ni hta e grau nna hkali byin taw nga ai hpe chye lu ai. Hkali byin ai gaw masha kaba ni chyu sha n rai, masum mali ning naw sha rai nga ai, ma kaji kaw na hkawt hkali ana byin taw nga ai, nga nna yawng tsun shahta nga ma ai. Ya ten hta ndai hkali ana gaw, Sumpra Bum myu mare makau hkan e grau na byin nga ai hpe chye lu ai. N jang yang mare makau grup yin, Waimaw myu kata hte mare makau grup yin hkan e ja htu ai ni kaw e sha n-ga, Danai maga de mung, ndai ja htu maw hkan na maw masha ni hta e hkali laja lana byin taw nga ai hpe mu lu ga ai. Lai wa sai aten hta hkam ja dap hte seng ai ninghkring ni tsun da ai gaw, Jinghpaw mung kata hta e sin kata kaw e koi rawng taw nga ai PV ngu mying nga ai hkali kanu hpe sha grau nna mu mada lu ai. Rai timung ya ndai hpang de gaw, PF ngu nna shamying ai Bawnu kata de du mat wa chye ai hkali kanu hpe mung mu wa ai lam hpe e tsun dan nga ai. Ndai PF ngu ai hkali ana hpe mu wa ai hte, Jinghpaw mung kata hta e madung mayak mahkak ai lam gaw, hkali ana gaw kaga tsi ni hte e n shamai la lu nga ai. Ndai kan hkaw kan machyi ai madawn ai zawn re ai gaw, ndai hte seng ai tsi n nga tim, kaga tsi ni hte jaw sha yang, naw shamai sai la lu ai. Hkali tsi gaw hkali byin ai wa hpe e sha nan sha shun ra ai. Kaga hkali tsi n re hpe gade sha tim mai sai lam hpe n lu jaw ya ai re, nga nna mung tsun sakse hkam nga ma ai. Lai wa sai 2024 ning hta na Oktoba shata hta hkali kanu rawng n rawng, ndai hkali byin ga ai ni a sai hpe la nna, masha 1300 ram hpe e jep yu ai shaloi, masha 800 ram gaw sin kata kaw e nkoi kap nga ai hkali kanu hpe e mu lu ai, nga nna tsun da nga ai. Ya ten hta e mung, ndai mare buga kahtawng ni tawng shagu hkraw e kawan katsan let si si lajang ya nga ai ndai uhpung uhpawng ni a masam maram ai hte maren nga yang, lani mi hta e machyi masha 100 hpe e jep yu shaloi, marai masum gaw n law htum hkali kanu rawng nga ai hpe mu mada lu nga ai. Ndai hkali ana gaw, hkali kanu rawng taw nga ai rai tim, RDT ngu ai ndai ana jep ai thermometer hte e jep ai shaloi e gaw, ana kumla hpe n mu mada ai. Sai shaw la nna jep ai shaloi she, ndai hkali kanu rawng taw nga ai hpe mu chye sawk sagawn la lu ai. Dai re ai majaw, hkali gawng gawng ai hpe mu jang e, sai hpe lang ta shaw la nna, atsawm sha sai jep yu na hpe e grai ra ahkyak nga ai, nga nna hpaji jaw da nga ai. Ya ten hta e, Jinghpaw mungdaw hta sha n-ga, Myanmar mungdan ting shara shagu hkan e mung, dai zawn re ai hkali ana byin ai masha ni grai law htam wa ai hpe chye lu ga ai. Ja gumhpraw lu di pyi, tsi mari sha na ngu yang, tsi tawng pyi n nga ai. Mari na pyi n nga ai daram, Myen mung kata hta e, hkam ja lam hte seng ai tsi mawan ni grai ra kadawn taw nga ai hpe e, shara shagu hkan na hkali tsi ni hpe garan kachyan ya ai, lit nga ai shara hku nna, ya na zawn tsi ni dumhprut taw nga ai, kaga shara hkan na mung tsi ni mari la lu ai lam ni n nga ai hpe e, tsun wa ai rai nga ai. Ndai hkali tsi htuk shapraw ai kompani kaw nna, hkali tsi hpe gaw shaning lahkawng ning laman sha sung lang mai nga ai. Rai yang e, mare kahtawng kachyawng ni de du na matu gaw, kanoi laning mi dang na ai hpang she du wa ai ni mung nga ai. Mari lu ai ni a ta de du wa ai shaloi gaw, shata kru pyi n nga yang, shi a nhtoi gaw lai mat sai, tsi a namnak n nga mat ai. Lai wa sai shaning aten ni hta gaw, hkali tsi hpe gumhpraw shabri shabrai n la ai sha, hkali byin nga ai ni hpe garan jaw ai. Rai yang, ya ndai hpang maga de gaw, hkali tsi a matu, masha marai langai, gumhpraw lap 3,000 a lahta de ma ra ai hpe mung masam maram lu ga ai. Shing rai, hkali byin ai hpang e, lawan ladan aten dep, tsi n lu, tsi lajang la ai lam n galaw rai yang, asak sum ai de du hkra byin chye wa ai majaw, hkali byin ai hpe e chye ai hte maren, sai jep nna, hkali kanu rawng n rawng atsawm sha jep yu na mung grai nan ahkyak la nga ai. Dai zawn sha, galoi e rai timung, jiggrawng n kawa hkra nga na matu mung grai nan ahkyak la nga ai, nga nna hpaji jaw da nga ai. Ya ndai hpang maga de, ja htu ai masha ni law wa ai majaw, shanhte lang ai bada ni gaw, hka kaw e bai tsing yawng lawm dai hka kaw na, nga katsu jahkan ni hpe sha hkrup ai masha ni gaw, yoga ana, amying madung hpe n chye ai, machyi makaw ai lam ni grai law wa ai hpe tsun dan nga ai. Ya ya ndai aten hta, hkali tsi ni nau n nga wa ai hta sha n-ga, tsi mawan ni dumhprut wa ai lam ni hte e hkrum sha taw nga ai. Myitkyina myu ntsa kaw mung, tsi ni hkum hkra n nga wa ai majaw, mari la na matu yak wa ai. Kaga tsi ni hpe gaw Yangon, Mandalay myu ni hta e bai htep mari nna sung lang taw nga ra ai. Mawdaw lam ni yak nga ai Putau U myu de du hkra mung, nbungli hte htaw lung wa nna, kaga shara de mawdaw ni hte bai htaw shalai ra ai lam ni alak lak nga ai a majaw, tsim wan ni hpe e aten dep n lu mari sha ai mung rai nga ai. Dai re ai majaw, ndai myu mare kahtawng ningchyawng hkan e kawan katsan let, ndai lanam nta hta e tsawra shawang myit hte si si lajang ya hkawm nga ai. Kachin Backpack Health Worker Team ndai uhpung uhpawng ni hku nna mung, ja ja hpaji jaw da ai gaw, shani rai tim, jawng hkan e rai tim, ma kaji ni, masha kaba ni marai hkrum shagu gaw, jighkrawng hpe n kawa hkrum hkra shakut ra ai. Jighkrawng tsi ni gat ya ai zawn, jighkrawng hkoi tsai lu ai baw, ladat lam ni amyu myu hpe e gin shalat nna, shana yup ai ten hkan e mung jighkrawng ni n kawa hkra koi manga let, dum nta shagu hta e shakut shaja ai rai yang, ndai hkali ana hpe kaw na anhte ni yat yat hkoi tsai mat wa na re, nga nna, Myitkyina jan e de lit nga ai shara hku nna, tsun garan kajan ya ai, hkam ja lang machye machyang hte seng ai, hkruga shiga hpe ndai kaw naw jahkring sai rai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya nna, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi sadang sha ni mahkawn da ai, kaning di htang na ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Dingsing Jau Aseng, Hkapra Sara Ninghtawng, Lailaw kaw shanu nga nna, ya lana zup ja IDP camp kaw shanu nga ai, Rosa Nbrang Yun Htang kaw nna, anhte Dingsing Jau Ginwang kata na, Nba Pa Sara Nhtawng, Htingnu Hkran Kawng hta, lai wa sai April shata hta, Sunday School sharin sara sara num ni hpe wunkat jaw ya sai, Sara Lahpai Brang Tawng, Sara Nhkum La Nan, Sara Jawn Lahkang Naw Ja, Sara Num Seng Hkawn hte sara sara num ni yawng hpe grai chyeju dum shakram dat ai hte, sa du shanglawm sharin hkam la sai ni yawng, tinang du nga ai shara kaw nna, myit ngwi myit pyaw ai hte ba hkoi hkap madat la lu mu ga matu, marit myit dum shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Laiza Jau Ginwang Jeyang IDP camp kaw shanu nga ai, Asumta Maru Lumban kaw nna, shawng ningnan Karai Wa a chyeju hpe shakawn let, ya ten mung masa, hpyen masa amyu myu a majaw, shara shagu hpyen koi yen nga ai, Manmaw Shadaw Ginwang ting na, hpung masha kaji kaba ni yawng, myit n kaji ai sha, Wa Karai bau sin makawp maga ya u ga, Karai a magam lam hpe, du nga ai shara hta shakut shaja, ap nawng gun hpai lu mu ga, yawng hpe akyu hpyi ya let, myit dum shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Tsawbung Jau Ginwang San Luka Sara Ninghtawng, Hkashang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Shili Jau Ginwang, Nawng Lung kaw shanu nga ai, Cecilia Hpaulu Bawksin kaw nna, anhte hpe aten dep shapoi ya nga ai RVA mung, prat dingsa ngang gring nga u ga, anhte ka bang ai laika ni hpe hti sharai shapoi ya ai, Wa Jau Mama, Sasarama ni, RVA kaw ra kaji kaba madi shadaw ya nga ai ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, myit dum shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Prang Kadung kaw shanu nga nna, ya Dingsing Jau Aseng, lana zup ja IDP camp kaw shanu nga ai, Sinwa Hkawn Tawng kaw nna, ya ten, sumtsan kaw du nga ai majaw, tsawra dik ai kasha maran seng san a shangai nhtoi hta n lu du wa ai rai tim, hkam la lu sai chyeju ni a matu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn let, matut nna Karai Kasang a chyeju hte ngwipyaw hkam kaja ai, myit mang ai lam ni hta awng dang ai chyeju hkam la lu ga ngu, ngai kanu akyu hpyi ya dat ai lam, mahkawn kumhpa gaw, July 26 ya kanu kawa poi nhtoi hpe myit dum let, kaning di htang na ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.